Ce sont des animaux, des tubes, des boyaux, des corridors. Tous ces passages sont leurs antres. Les boyaux, les veines, les murs, les bouches, les oreilles. Dans tout ça poussent les œufs des dinosaures. Ils écrivent mal. Ils répètent. Parfois, des randonneurs se sont laissés surprendre. Les dinosaures en effigie sur des verres de moutarde nous ont habitués à ne pas avoir peur. Les moteurs que nous laissons tourner ne nous protègent pas. Il y a des carrières perdues. Camions sur des routes pleines de sable, où viennent se sustenter ces ombres la nuit. La noirceur du monde habite au matin les dinosaures. C'est l'absence de couleur, des noirs qu'ils s'en vont déchiqueter. Les dinosaures, quand ils mordent, nous coupent en deux. Pourquoi ont-ils de si grandes dents? Arc-bouté sur sa haine, férocement tranquille, prêt à mordre, cause perdue dans sa geôle, n'importe quel bon sentiment fera l'affaire, il s'en saisira. La lumière de janvier sur le fort bloqué, il la détournera. L'amour que nous n'avons pas eu, nous ne l'aurons jamais. Les dinosaures s'effondrent, touchés par un inexplicable mal. Un condensé de douleur s'abat sur eux, comme plus tard, la météorite, une soupe, un voile pesant sur le crâne. La sensation du vide partout, un vide qui est un trop-plein, où les choses n'ont plus de poids, ni de géographie, un corps abattu, affalé, sans autre douleur que celle du vide, des entrailles. Tout pèse donc trop lourd, bien trop lourd. Toute commisération est insupportable. C'est une horreur imperceptible qu'il est presque possible de vivre avec le sourire. Mais non, le sourire lâche, il n'y a personne. Ils aimeraient bien, ce serait bien si quelqu'un vous prenait dans les bras. Vous bouchez tous les orifices, aspirez ce vide grâce à une machine ou une formule magique. Mais il n'existe pas cet aspirateur cosmique. Un aspirateur n'aspire que du vent, de ce vent qui fait frémir feuillage et crête. Alors il va falloir continuer avec ce sourire, et la mort leur apparaît parfois comme une délivrance. Dinosaures, que restera-t-il de ces jours? Le cri dans la glace, la course contre le cheval. Rien. Le randonneur écrase un insecte sur son épaule, et le dinosaure en plastique jette un regard désapprobateur. Les dinosaures remuent lentement dans la fange de leurs amours, mangent de la salade dans le jardin. Leurs salades sont des arbres qui bordent les allées. Ils sont sortis de la tête d'hommes d'église, de capitaines d'industrie. Quand les dinosaures dansent, ils cassent le plancher. Quand les dinosaures rêvent, ils trouent la couche d'ozone. Leur puissance est immense. Ils s'isolent dans des chambres noires en attendant que ça passe, se fossilisant dans les goudrons puants. En Normandie, il y a aussi des étangs où ils sommeillent, près des grands axes. Le rouge est leur couleur de prédilection. Les dinosaures ont parfois d'obscures sensations qui produisent des catastrophes. Parfois aussi, ils n'en peuvent plus et se laissent tomber. Ils prennent leur sexe et le secouent maladroitement, ce qui leur procure bien du plaisir et crée encore toutes sortes de catastrophes. Au bord de cercles bleus et roses, ils viennent goûter à des plats élégants, marquises, religieuses, déchirant l'une d'elles au passage. Ils voyagent, ils rêvent parfois d'une de ces jolies marquises à peine voilées par leurs plumeaux, mouches, éventails, nus. Les nuages leur semblent être des codes secrets. Quand ils s'allongent au soleil, ils ne sont plus que ce voile noir et chaud. Gare à l'animal qui s'approcherait un peu trop. Aucun maître ne peut mesurer combien ils s'aiment. Aucun psychologue voir la taille de leur cœur. Aucun policier les failles de ce cœur. Aucun plombier, aucun scientifique, aucun orateur, aucun conducteur, aucun professeur. Un tel amour est hors la loi, démesuré. Un amour dinosaure, où toutes les grottes, toutes les montagnes, toutes les cachettes sont des trésors. Anticipation d'une disparition en voiture pour l'hôpital. Autoroute, parfois à la rencontre d'autres bêtes, parfois dans le sens des grands verbiages. Rien sur la croûte du macadam, ni dessous. Il passe près, mais ne la foule pas, grâce à des semelles aménagées. Très souvent perturbés par des seins trop gros et des douleurs digestives, ils s'isolent dans des bureaux. Ils visitent des fermettes loin de toute civilisation, se détendent dans des carrières de pierres ferreuses. Des hangars bien propres et rangés. Un rien bucolique les voit s'ébrouer. Un vieux tracteur, des outils. La fermette surplombe un horizon de blé volant. Ils enjambent facilement les clôtures de bois. Ô dinosaures, votre verbe est une hémorragie perpétuelle. Vous faites des digues et vivez avec. Il leur pousse parfois du poil blanc qui leur donne l'air majestueux. D'un autre point de vue, ils ressemblent à des caniches géants. Les dinosaures ont trouvé refuge dans une fermette.
au bord de la forêt. Il faut admettre qu'il s'y alcoolise, restant bouche ouverte sur le ciel. C'était donc ça, une force venue du fond des âges. D'autres l'auraient laissée, celle qui me transperce de sa lame, une terre aux apparences de luxe, infructueuse, une terre pourrie. De cette dépendance, nous ferons une aile. Certaines toiles d'araignée leur donnent le sentiment d'enfreindre un territoire protégé, de passer une frontière en forêt. Il n'y a plus assez pour nourrir la famille. Ils ne croient plus à rien. Ils sont derrière, tous à la recherche d'un tel amour qu'ils en perdent la tête. Leur tête sombre. Un instant, ils voient encore. Un instant, la bête va mourir. La bête est morte. La bête et la mort. Belle et la bête. Leur mort. Une arme sur la tempe. Alors chut. Le silence des dinosaures, naviguant au présent. L'emprise de la bête est une reprise. La reprise d'un très bel air. Une reprise de volée. Un coup de tête. C'est un mensonge. Que cherche-t-elle à dire? Les ciseaux, les bulles, la base derrière le poivre, le poivreau. Tout cela posé sur le marbre, pour nous qui glissons sur terre, qui tenons à peine debout. Les bêtes nous ont couchés d'un souffle, d'un infime battement d'ailes. Nous, les infirmes. Un petit peu de vent sur les chemises du monde, et nous étions déshabillés, sans défense. Chiffres bafferés d'une énigme abîmée, déformée sur des feuilles de salade. Le rien dans ses veines, doucement, la tête fracassée, le sexe mouillé. Il dort, le corps maigre et courbé. Merde. Tapie dans le sang, elle est une sorte de moteur qui sécrète de la rouille. Et cette rouille se diffuse dans le sang, le durcit, l'épaissit. Il ne coule plus aussi bien, s'accroche aux parois des veines, tiraillant ainsi le corps dans un ensemble. Cette graine de dinosaure est un chatouillement minuscule, cette petite gêne qui n'est pas une douleur, mais pire, une graine. Et puis, une bonne saillie leur redonne joie. Une première comète était passée. Le bruit qu'elle a fait leur a semblé être important, un vrai bruit, qui peut-être les transporterait par-delà leurs conditions. Un grand bruit derrière les montagnes, quelque chose de sympathique, de doux, de fusionnel, quoique électrique et amplifié. Quelque chose qui dénoue tout, même le sang rocailleux qui s'était caillou accroché aux vaines graines. Puis cela s'était perdu, évanoui, dans la petite gorge, un halo dans la brume épaisse. Mardi, la constellation du Centaure croise-t-elle celle de l'Hydre? Nous entrerons dans une nouvelle ère, car nous passerons la frontière du Centaure. Jusqu'ici, les choses étaient à peu près bien établies, mais ça va changer. Pour l'instant, le gouvernement nous donne de quoi survivre, mais ça ne va pas durer. Ironie du sort. Les dinosaures ont été supplantés par les abeilles, les limaces et les lézards, par certaines espèces de crevettes aussi. Ils rêvent à cette descendance impossible. Les abeilles viennent piquer les filles en plein repas. La violence des dinosaures à l'égard de leur famille est incommensurable. Ils ont ce qu'on appellerait maintenant des voix qui leur commandent de les insulter. Tandis que ces dernières nourrissent une amertume légitime, mais aigre parfois, comme une brûlure d'estomac. Monstre bête, tu es mort ce jour-là. Le jour s'est ouvert, tu as fini au creux d'une poubelle, dans la pâte qui n'est irriguée par aucune lumière. Dans une de ces nappes de béton qui encadrent tes villes, dans le courant glabre de ta source polluée, les failles de ce bloc ignorent le tocsin, il n'y a pas d'autre monde. Seul le cerveau dans sa longue peine les connecte à un au-delà étrange. Jamais une balle ne se perd, rien n'est en suspens, nous sommes bel et bien morts. Dinosaures. Les dinosaures rêvent encore aux petites crevettes sous le sable. Parfois, ils viennent s'allonger au bord d'un vieux chêne. Ils soupirent et enlappent leurs racines, en mémoire d'existences tumultueuses. Ils y regardent les traits qu'ils ont gravés avec leurs griffes, tandis que les lézards, la descendance, s'enfuient vers les fossés. Les oiseaux chantent, ignorant superbement leur râle. Les dinosaures se traînent, fébriles, digérant mal les viandes courbaturées de bêtises. Ils se battent pour un reflet de soleil, une seconde de gloire, un morceau de viande. Le soleil, quand il ne les grille pas entièrement, leur est propice. Il se dore à sa générosité et à sa candeur, passe de longues heures dans l'abrutissement qui leur flatte le corps, le derme, les écailles, dans ces nuées rouges et or qui sont la marque de celui-ci pour les siècles des siècles.